Horas bangsa Batak medok hata mengapu dot upasan adong opat syukur na parjolo ahadoi tutu mengapu na paduasa asa mahua iben na ikom mengapu hita na patolusa kadia mah si parrahonoton molo madok hata mengapu hita na pau paca isara manang contoh madok hata mengapu dohot akka upasana horas ma dihamuna amang inang ha anggi nang pinaribot romuse hami padu pakkubohi majepangi hamu ima di sopo nami namar goar Anton nada adorak so masuk kita tu pakatayon nang hutaria sok kami nakin dijolo mangido majolo hami tu hamuna amang ino ima asa perjolo majolo sakrep hamu nararai manang tuluk manang pisitamu manararai duho tanda lonceng neima alana gratis di molo di sakrepamu ate amang nang asa mahua tutu moloro nom se video nami tu na mangiut nunga da las hamu ada pota perjolo video nami molo uwen hami mse tu na mangiut asa dungi ma tutu mse like hamu mani sebulah birangi ngabe amang inang mau liate ma di hamuna amang inang angginang pinaribut Roma hamu marsorik-sorik kita di sopo namion jala guret tok kamu mah hatamu nai marhite guret tok kamu mah komentar muna ditoru ni video namion ngabe amang inang mau liate takas do foto hamu akana burcu jala nama ringgas marsipaliana atong asa masuk mehita tu pakateon ima na marjudul madok hata mengapu dohot upasana horas ma dihamuna amat daraja dohot inata soribada madok hata mengapu ahadoi tutu nani dokna mengapu ima pasahaton hata mauliate tu akadongan naro mangalian hata poda hata nauli hata nadinggan dohot hata pasu-pasu tu hita na mengapu nungabiya mangna asa ulak kami pasahaton hata nauli pasahaton hata mauliate tu akadongan naro ima na mangalian hata poda hata nauli hata nadinggan hata pas-pasu tuhit somalna tutu jodok mon na mangapon ibang ujung ni sada ulaw yanggo asli ni bang ujung ni sada ulaw ima marhite marete dungi diduduk ma tanya sian parhalado malam na mencalo tohonan na paduan asa mahua ibenta mengapu kita alus tama tutu asa arondo alus ni hata poda hata nauli hata dadinggan hata pasu-pasu nang pinasahat ni kadongat tanakin sian kita na mengapu na mangiuk musa tutu asa dijakon daging nang todita ma saluhukna hata nauli hata nadinggani asirohani Tuhan disahap pama tu daging nang todita na patulusa kadia ma si parrohonoton nina madok hata mangapuhi na parjolo sokon hamion ma amang inang di padok pak mabuhi tu jolo unang tutu manungduk sokonon kurang do taman na paduasa taha tahun ma
hata mengapui marhiti suara na lantang. Artina di tonga-tonga ma dang lenget dia jada dang pabelga pakaras. Na batuluna tutu na paling separoh ta bolo madok hata mengapuhita sotung lao hita sian jalur na mangapu so maldojor ma mangapu di lusi sara hata nong pasahaton hata tu hita tasono ma isaran soni ma di hamu tulang ia naktari tutu rodo hami di baima aka alasan na dang bitong cia lusam olan hata mangapu pe natama si dohono dia pada barisan tiki atau beta hamu ma amangna marsiaja madok hata mengapu tulu tips na perjulu hata moliate tutu hatta na baruasa hata moliate tu aka dongan naro di barisan tiki na batulusa tasik pulima hata mengapu marhite hata upasa boha giro amuna amangna ngasih kok be asau bain hami sada contoh manang isara mangapu di sada ulau tersongonom mau lihat ma itu hatta mau lihat ma di hita saluhuna parjolo mahai madok mulyati tutu hatta pertinggam base asidot torong nirohana tutu na mangaramoti jala mangaliang saratiki ari nauli ari nadinggan di hita di bagasan tikyon masuk mahita musitu aka madok ata mulyati tutut dokta naroi boido ta ringkum mang tarangkum tak pala tabuan sada tarsongonom di hamuna amang inang maulate ma urak ko kami di saluhuna hata buda hata nauli nang hata pasu-pasu na pinasahat muna Tuhan asimat tong rohani Tuhan asa saya ape mai bisa bubunan dua di abaranan jala apu di apuan nan asa dono naima hata upasa namado naung 10 itu cuma di 10-an hata poda hata nauli hata nadinggan hata pasu-pasu naung pinasahat muna di bagasan tikyon apuan nami mai hot martonga jalabu ima amang nak asa ulangi ham nak ni perjulu madok mulia ti tu hatta para tinggam basai ala ding addo ulau ni nunga saat kita di ulau pangapu na paduana omma inti na mangapu tapasaha ma hata mulia ti tu pakadongan naroi boiro tarangku olan dihamu amang na nunga sikok betu saluhuna aka tutur naroi alani ale bolo mampu do hita tutu taragwari ma sasada dihamu na tulang dihamu le dihamu itu ise manakin na madok hatai bodo tutu guar alai taringkum na rangkum ma ima mau liate ma dohono tu nasida boha tutu dihamu na amang ina ngasikok be taringot tu hata na mangapui asa ulang hami na si parrohonoton na mangapu ima parpak bohima lantang mata bay suarat jala unang lari hida sian jalur na mangapu tu are-are mangiut bedo kita marsor-soring ularang solot tiroha tina mangapui boha dia muna amangna nunga biate nunga sikok be mau lihat ima atong dia muna amang inang molutung maripoda do video namio buat itu bagio kamu tu akka dong mata na orang atus tu ke tarsong dia do kata nama unang diperrumit-rumit simpel pe
nido atau mau lihat manto mau lihat tutu hatta mau lihat tutu aka dongan daro di bagasan tiki kalau di mangap upasa rubina ay hola ni be na sari be upasa iro na somal dito kapi gacon ima nau sepul pitu cuma di nau sepuluh pitu cuma di 10 hata na uli hata na ringgan no kinasamuna sa luru na may wapo hami hot martongan di jauh tarsong ni majolo amang inang video nami di bawah santikyon asa marhitei matutu lam tabba akadongan na maboto pangatusion taringotu hata na mga oras ma di hamuna sa luhut na amang inang tabima siyan hami na magkatao oras